오로서도 사빌래? saya po. Ang saya po 싶음. Tom kara. Guys, norok joto no hai no hai lam sugo taisa ani katal vlog ko norok bahai tongbai kha khayo ka hamna tong hine kang buka hamno hingkai ani busai ni sori hamya ta hingkai ekdom hopung sapung thumaya bo chamaya jabu chamaya to tararok sajago pura hopung chir khoi je kabi ma tong miya horokai angka muktri thanga saisi mali oro phungaina naise bini khorang khnaoi saiman je hopung hopung je jiribu kabi tongo hingkai angbo honni 3:30 tarong simi busa mani thulia buini logi no tongkha thuya hingkai tabo khai maimi rok songoi paika ta bini bagoi rok mui kono chaimaya mai norom kai songoi chari ma tongo kai pura totara bisingo sajakjak ta oro rogo sajakjak hingkai aboni bagoi doti hamnani bagoi norok kisa ani busaini bagoi mutai phumjadi kisa ekdom onek kosto tongkha kebo bo sori hamya hingkai bahai ke chingkai mai masa bo kaham kurungkai tongkai che chung mai masanani bo income khai che chung masanani hingkai ba bo se sori hamya tabuk nogo mui kuthung kwrui berma kwrui mosor kwrui ahai mamang hingkai aboni bagoi no onek engko laijak ani busaini sori hamya bo onek kosto nangjagoi ekdom kabui mang tongsiu thijinai ka ni kosto ungjagoi tongsiu ekdom mamang putti khalai tongsiu kai norok nai tongni joyakari video no tini busuk jora tei norok no phunugoi mannai abo chaitogoi tongnai norok ano ani logi o tongya hingkai sabo ano angle saisung jabu tamo khainai khaya birat chinta nangoi ekdom kosto ongoi tongo bwkharogo ekdom saisung mamang joto khaibai nani onek engkoni bepar je nijini sagok wngkha hingkai saimano hingkai asukno kok hingkai nai tongi video joyakari maimi khai to songoi paikha ang hingkai dal bai soyabin rugui rokha je dal simi no chao bo tei kuno mui jaya mai asuk kisa tufuk chikon bai songmasa chabai angbo chaimi hai bose chaimi hingkai ang bahai khe chaimanani hai deba miya khejeri songmani bo magana sumui thangba khe tui lui parkha amkhai sikamung bwtui khairokmani miya horo chaya tui kutung mamang khanima salo hingkai kisa aram wngoi nokoli tongo horo hingkai tebo kosto wngjago ekloge o daily mai baksa chalaio baksa ekulaio hingkai tabuk bo sori hamya bo mai chaimaya hingkai aboni bagoi angbo chaimaya ta tamo haijani bwkhao engkuya deba masa se mai chaimaya hingkai tai masa hingkai bahai khe chaimano sa hokse khuyang thango hingkai mai 1 pua songkai che 2 bar rok ma chalaio chung phung bai dibor ma chao chung khorok tamo se 1 pua mai chongoi naide busuk chaimaya wngkha tamo hinai saya tonkha hingkai saimaya ta saka hingkai joto kok saimano norok bo ani ekta family wngjak hingkai ba norok no share khaiyakhai sabono share khainai hai deba norok kisa ano support khaidi logi rodi kisa onek kosto o tonglaio chung obo khe hot diboro je bo sijai kabui tongo furu ang video clips kisa narwkmani onek kosto wngnai tongo ree rok chumaya bothrai sajak bokol rok sajak totara sajak chuka ta fade lang oro joto sapile gono khe ongya khubili ish nung boha rok khagoi sijak bithi rok fulte bazikha 4:08 baji thangkha kolom chuka
Tabukai bono doctor telangi thanglai tongo gari kawi negedi mai rok mungna nai muchung mungkha mai sabani jani lama o mai mungni tongkha hingke kisa norogna video clips narwui kota hingke kochwng 4 jona thanglai tongo hingkai gari reejak khai naka bini bike bo chaloknai bwchai simi sorry gamsa kholobui se mathang chiwnai di hingkai chwng bo thanglai tongo tani bwsano video khai ang mani tongo hingkai bo onek kosto wngjakha hingkai totala rok pura sajok suka ekdom sajok suka totala mai mui chai manliya bazar o sok pai khai kok sate tui mamang tui khe lama rok sorok rok nagedi phai sok pai nainaikha tei swrapjak khe sogui nai sogui tabukhe doctor naising tongo doctor khai nogo se khung nog ni se phaiya khung bongni nog bai swraplaijak ta dukan khai bongni wngko pharmacy dai hinani tamoni hinani wngko ta chamber hingkai chwng achuklai naisinglai tongoi ko hingkai tabukhe naijakna bagui hamlaikha hamlaioi tabukhe naijagui pai bithi naising tonglaio chwng khoroknwi habwi bithi sawi bithi rok nana bagui naising tongkha bo onek rokolna muchungjak jak bishna o. Ham thanchina ham bon toya khancha bo এই তার গাড়ি করে না গাড়ি জায়গা ভালো তারা সবজি বাজার পাই নাই সব তাতা মুই পাই নাই বতাতা সামা গজাসিবি ন বাসক সাকমো doctor rok naijagui paikha ba hinui mui kuthung paina bagui phaikata hingkai phaima jai pura muiya bangmani muiya naithok ungajak hingkai nogo muiya tongo hinui naliya muiya hingkai ekdom nanalai muchungo nana muchung phano naliya ekdom mui kuthung naithok bangmani tini hingkai busukjani mui kuthung phalnai bangkha o borok bidni bagui ang asuk video rok chakjakliya lasima hai ungmo bui tam choknai hinui ang lasi naigadi video rok chakya norokbo da hayung borok kwbang jaga rogo video khainlaina hingkai kisa comment khai sadi hingkai moso rok paina naio thaisirem rok naigadi miya tuio khangmani po hinui kwcham wngkha hinui pailiya ang thaisirem chanalai muchungo mosor kisa pai nogo thanglai chinai tabukhe dalo rok nai tongo waisa phano machai ko hinui ang thaisimung rok dormai rok phalo dormai thaisase 20 taka chikon teya rok hingkai mui kuthung rok kwbangma phalnai bangmano dugan bo torsuka bangsuko hingkai pura naithok boroni asuk mui kaham phaikha hingkai ang asuk kam nangmani gulaliya chamung simi pai thanchinai mui kuthung je ani bwsaino charwi manai obono simi nakha hingkai chwng chana bagui kisa chop rok tei dail bora rok bar moja rok kisa paina hinui phaikha.